Martanya mahita dami ni batana sumurun sen saluhu roha imana mangaramuti hati-hati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani di batani hita imana tersurat di Yohanes Bidono ayat 1 ayat 15 sono hatani di batani. Ditamui Yesus 5.000 halak. Asadung salpung ditari pari Yesus ma tau Galilea Tiberias. Alai torok mahalak mengutun ibana. Ala di idan nasida tadda akka nabi nahenna tu nahat sitan. Dungi nakko ma Yesus tu dulu lahud tu sirak dot akka sisianna. Alai jono nama pasca hari raya ni Yahudi. Dungi manata ma Yesus di ida ma torop halak. Roma dapoton ibana. Jadi didok mamadok si Filipus. Si dia ma tuhorot tarhoti asa mangat akaun. Ala didok pesongoni nalago mangucuni ibana do. Edi boto hiado si bahenonna. Jadi dia lusi si Filipus ma ibana dang sae roti arga 200 rupang. Asa di calo ganuk nasida sasautik. Dungi didok sahalak sisian akka sisianna ima si Andreas. Angin si Simon Petrus namadok ibana. Adong di susah dana nopio 5 roti do 2 dikki. Alai sedia main tu nasai torop. Alai do Yesus ma dokko hamuma hudun akka jolmai. Alai bidang do capala disi. Dungi hudun disi torop ni bawa harga 5.000. Asa dibo Yesus ma karoti i didok ma mauliante. Iparleho ma itu akkana huduli syaddekipe satu songonima saguru lomo ni rohana sida. Ala dumbo surna sida ninna mamadok akka sisyanna. Papunguhamuma akka ibebe asa unang makopo. Gaya di papungun na sida jadi kukma 12 apang iba-iba sien na 5 roti. Nasusuda akka namangani asadung di idahalak itadda nang binain ni Yesus. Ninna na sida ma omma tutu panarangi. Nanang ro tu portibion. Mamoto ma Yesus nang ro na sida manoro ibana. Laho babakiton gabe raja jadi maporus ma sasadasa tuduluk. Ido sahana. Hurian itu hatta nahina holongan di bagasan Yesus Kristus. Meragam do cara napinakin di Yesus Kristus para raton bareta naudi taringo tu harajaun di dibata. Adong doi marhite pengajarion namura atu sensian dalam paru pamaon. Jala saya dong musai di patupa marhite akana patupahon halongangan. Halongangan pemalu makana marsahit. Termasuk ma nateida di bagasan tulputon halongangan na pinatupa ni Tuhata Yesus Kristus. Patari dahon tu sisyani ng tunatoropi. Ima ditamui Tuhan Yesus 5.000 halak. Sopa do akada danak marhite 5 roti do 2 dik. Memang nunga taida dina obat injili taringo tu 5 roti do 2 dikke na 5.000 halaki. Ima bodo tabadik ko nirupane di Matius 10 pati ayat 10 1 ayat 21. Do di Markus 6 ayat 21 ayat 24 do Lukas ayat 10 21 ayat 17. Laso monima nang di bagasan turputon. Alay nanang idota sa sitong na sedero nanang pasahaton na. Ima taringo tu na pinabuana iya si pangando sinumon sa sada kebutuhan di hajol baon. Salah satu adalah yang sangat ima nakkaringani nama say perlu situ tu. Ay kon ingo do hita kebutuhan si pangando sinumon
salah satu menunjang segala pekerjaan nang suni akka mengulau-ulang jale kodorot tado nang makorhon kesehatan do gugun. Aleno balkan na yang berengot ta ima harolan na ikut tado do na debatado patu pahoning. Molo taida di baga satulpukon ima nakkaningani nagurak kalak manghutu Jesus. Alai dina manghutu Jesus tergerak melawan Jesus manina toropi wama asada pota sipakan do sinumon siap perdagingon. Dada holan siap pertot di pasa di bata alai do lo siap perdagingon. Jala songoni do na taida di bagasan ima perdalanan nabi nani Tuhan Yesus diturupukon. Takas do di dok pangiduan nai sianda deu di ida di bata dohot di pangutun nasida hidup benar tidak takas tergeraklah hati Yesus ida Yesus dui jala marhitido disuruh sisian nai song nate nakini suku-suku ni taringok tu si panganon adong doroti basa dia melulua ni nasi Filipus do alai di dok sisiani ma adong dan namanya 5 roti do 2 dikki jadi itu dia makadong asaha porsian berengot tanak kengani halongangan napi natupani Tuhan Yesus Kristus memang molo mundur kita sawatik sian tupukon nang taida di bidu sebelumnya ima pangalahoni si Herodes do si Herodias napola mate si Johannes Badidi nari ponggol uluna alailah sebaruru mamusai tutumpukon ima nang luja sisiani jala tidak dinaung sar baritain tok kasisiani Yesus lasido na tabida nang maruru mamusai di nama huton Yesus akka natoropi molo tadi dari si ima nama nalau Yesus agak suding ima tidak di jamita pertanyaan minggu nasalpung taringot tu nalau Yesus martangyang nasuding alanin naluja jadi do tidak di bagasan muse mangudut tupuk tahun di Yohanes onomon ima taringot tu halongangan sian 5 roti do 2 dekeng dewa kadang saha porsiaon mari ditupuko bui dota hakonana perjulu yang gusipangan do sinumon ikodohnota marrosen debatadui ditupuko didok pabua ikul lihonon ni akasisiani do sipanganon ni natoropi memang persuruh ni Tuhan Yesus hosa dan halna ane do pikiran ni akasisiani eso adong bisi panganon si bibun di halong nononan do namare bu nari siap persuruh ni Tuhan Yesus disuruh akasisiani patupah pelayanan sosial to kana toropi ima dalam paradis si panganon dan sida hari ga bisa ada suku-suku buka haro bae na sida patupah pelayanan manang si panganon to natoropi di batu panasida pelayan ni holan mari kita na mangalihon mana holan mau berbagi nasana adong ni nasida itu nasa sitong na otik do imana kaningan tidak ma ternyata dari hal yang kecil bisa terjadi yang luar biasa 5 roti do 2 dike ale mari hiti hoduhon nasida olo mangulah porsun Tuhan Yesus berengot tado mutihana arga ima halongangan dapat 2 hundia makadongan markiti sen ula pelayanan nya kasisiano teida ma mutiha na arga situtup na perjulu dia me olo nasida berbagi mana perjulu molo olo kita berbagi dak kurangan dan habis sakitan akan nabi nani di bata aleunang ma sesongot yang tede kamang dotaminang sibata saya mertangyang wita laumangan ali Tuhan debata leong ma
dengan nami na somangan rak so kami namangan di tikyon lapatan na tasuru di bata tapak sa di bata kumangali si panganon sida tapi hita dang ulo mano pikon apalau tik sakto pise si panganot tayo alani dang tama sangoni binatang yang ta unang mama sa di bata gabi mangali si panganon ali hita dang ulo berbagi itu na hita di tiba satu pukon molo olo hita berbagi amanah terjadi berkelimpahan itu berontak lu bisa pudu apa dan soal molo neng gudang dapat kita bagudang taleo dak songoni sutung tapi kirupani mau belga tapa satu belga marot tahu molo geling tapa saya geling marot dak songoni alai berbagi sian tulus di roha berbagi itu Allah merupakan cara pelayanan yang baik songon nabi natupani Tuhan Yesus ini mengingatkan berbagi walaupun terjadi halongan nak ngani na di 5.000 halaki arwenota berbagi hidup. Napa kedua aku nanain dohon ni Tuhan Yesus ima asa berengot ta huaso na danga dong naso tarpatu pada bata. Tuhan memiliki iman akani yang di luar pikiran manusia. Huaso ni Kristus melebihi keterbatasan di colma. Hidup napa dua kon. Jodoh kita putus asa. Allah semampu menguluraka pakobasion lumowi mangaliraka perwini atauda tokadongan nakurangan ate. Isidora kengani sehira mabir do kita. Molo terbatas jalau tido sidara ngota dan mampu kita ali idamu mah. Songona dapat si Ilia ina nabebedwi. Di batu curu di bata. Ketika di batu curu di bata, aruna terjadi. So, napa satu pilihannya ini nabelwi. Dan kurangan. Ternyata, dan ulu habis miak seburi-buri, dan ulu habis ima, itaki. Alanya anak yang anak. Di sini dengan tahalongan di bata. Dia mampu memberi dari kekurangannya, keterbatasannya. Sidora namor dapat tita. Ikut saya hilalado, neng mahalik kita kot seluwi-luwi taro. Tidak bakal persimbatai. Betul me. Olu sipata nakana maribak. Olu sipata nasolakum. Alay nga nataliam nakapilete sien yes di roha. Manang na sien umutu. Manang sien nakah lubi-lubita. Tetapi kita mau diajarkan di dalam nats inilah bahwa begitu artinya yang mustahil lapatan na mangalikun. Sien keterbatasan kita sien orang ate hidup. Adong lu sifat amadok dan mampu mengalir tudungan. Adong namadok iman. Wah mabeno. Alani dia makadungan sahapur syaun. Niat adong lu jol magudang. Lu di ibana sinarongan alay dang mampu ibana. Berbagi tungan bahan diri dunia marupani. Mana marpesta bagaimana tong kurangan. Hape namora. Sinarongan marpesta perupani setong mabukus di plastik. Molo sipata petrupukon sipata hacik do molo idokon bahasa lu bisa dua apangin na molo sipata idokon ala nasadong walak bata di sini sipata di peleseton alai itu hal yang mungkin terjadi alania ala namora bagaimana setong mabukus setong ikut dibukus tuluaris panganuna itu benar terkenal dalam bata si gotil monis si olik mangging alai dia mau kadungan dia jadi terputar datu hita. Nampe sian 5 roti 2 sedet 2 dikki. Di pasu-pasu tuan debatado natorobi. Di pasu-pasu tuan debatado 5 si panganoni 5 roti ido 2 dikki. Kebibui tidak bosuran akan natorobi. Lapatan na butong. Jangan dong namale. Sudi dipuaskan. Umara nabe kita semangat satu pek. Tu namangulahan pelayanan sosial di huriat dekat sosial tu akan hurangan. Bagaimana kita berbagi dengan peduli. Nampe otik Nataliani nampe sien Nataliani alesen bulus di roha maita mangalian. Unang ma alani mur na mangalian. Alay tahapur sema siya kapur siya. Molo sejujur kita pakai rupanya istilah molo buas seni tarupani alai kuning otot tado
bahwa di rohat tenak kengani tahap persiai Tuhan di batado na mga risipangan do sinuman so ni do pagkobasyotta so ni do ngulutta alani unang mabirita mali di bagasan ngulut taon jala di panarihonon ni di bata di kita mulununga di bata nama nariho kita taingo ma sai nawinun di bata do halo ngangat tuita asa busur kita dakya mali amin muliate madiho alituhan di bata marihiti hatam nabadi amin